Recording og við vorum síðast að tala dæmi 8 mótor snýst 1450 snúning á mínútu þetta við fullt álag hefur snúningsvægið 49 Nm og hve miklu afli skilar hann sem sagt raunafli og við skrifum upp það mjög gott að skrifa hvað gefið í dæminu eins og einhvern veginn að merkja við það fyrst síðan að taka til formúlur og athuga hvaða formúlu við getum notað í þetta og síðan að setja tölugildin inn í formúluna og við fáum að við erum með 7440 vött eða 7,44 kilovött sem hann skilar sem sagt, hreyfi afli út á öxulinn eða ásinn og þá það næsta dæmi það níunda dæmi hérna í 19. kafla þá hérna mótor hann mertur með lítur dót hann mertur 15 kilovött sem sagt hvort þetta P út eða P inn já alltaf á ef að stendur eitthvað á mótor þá það aflið út á honum sem hann skilar á ásinn, út á öxulinn raunafl út og það sem stendur á honum líka hvað snúningshraðinn við fullt álag 1460 snúningar á mínútu og þá spurt hve mikið snúningsvægi hefur hann við sem sagt, mál lestun þýðir raunni sem sagt lestun við fullt álag það mál lestun þá skoðum við þetta hvernig förum að þessu að við skráum náttúrulega hvað gefið aflið út 15 kilovött og snúningshraðinn þá 1460 snúningar á mínútu og þá leysum við formúlum með til snúningsvægisins stórt M og þá það aflið út sinnum 60 deilt með 2000 pi sinnum M og þá það 15.000 sinnum 60 deilt með sviganum 2000 pi sinnum 1460 og þá fáum við hann skilar 98 Nm þegar hann full lestaður þetta það sem hann skilar svona þegar það skilar 98 Nm full lestaður já er það aflið sem hann að gera út já, snúningsvægið já, 15 kilovött já ég var hugsa bara til þess þegar þetta herða bolta hann sem hörði það eru 200 Nm með handafli já en þú ert með vokstun já það þú ert sterkur já. Það er líka komin í já þar spurt hve stór sirka ræsistraumur meðalstórs skammhlaðsmótors meðal við málstrauminn og hérna í bókinni blaðsíðu 182 þar segir að sem sagt mótspenna sáttursins lækkar sem sagt og straumurinn frá neti verður það byrð 6 til 7 faldur málstraumur mótorsins það sem sagt 6 til 7 sinnum málstraumur það svarið sem á blaðsíðu 182 í bókinni Þetta bara eitthvað sem við hefum bara að vita að formóla Þetta flettum við upp í upplýsingum lista frá framleiðendum hérna ég til dæmis með einn framleiðenda sem að ég get bara flett upp ok og látið að ég bara láta þetta ganga það finn ég töflu það sem að sést hérna ég með hvað já, þetta til dæmis tveggja hóla mótor og þá sé ég hérna straumurinn og ræsistraumurinn hann hérna oft
Ég ætla að merkja þetta þannig að þið sjáum þetta með ör og þá eru hérna hann við á litlu mótorum, mjög litlu mótorum þá eru reststraumurinn svona fjórfaldur, fimmfaldur og svo þegar við komum við 1 kg þá eru 7,8-faldur og 7-faldur og yfirleitt eitthvað 7-faldur eftir það og þannig að tengjutöp passa út frá þessari töflu hérna pennaörin sýnir þetta og þá sjáum við það líka í upplýsingu frá framleiðendum þá höfum við svona 6-7 faldan málström en hvað er beinræsing, vitið það? Það er bara fasa fasa í mótorunum og tekir á já, þá erum við ekki með neina hjálpar búnað til þess að lækka spennuna til þess að minnka ræsistrauminn heldur við tengjum sem sagt mótorinn bara fasana frá mótorinn beint inn á já, við getum verið með handverkan, við getum verið með eins og hérna segurrofa með kraftrófarsnertum og yfirálasvörnin hérna bara til þess að passa að mótorinn fá ekki yfirálag og brenna ekki þannig að þetta er beinræsing en þegar við erum með gerfi, rafkerfi sem að já, við viljum ekki fá eitthvað blikk á ljósin og hérna truflun á rafkerfi hjá okkur þannig að þá förum við að beita okkur um aðferðum og það er líka rafveitur þegar hérna setja reglur hvað við megum ræsa stóran mótor með beinni ræsingu og líka hvenær við þurfum að nota einhverja aðrar aðferðir heldur en stjörnu þrýstingsræsingu en í stjörnu þrýstingsræsingunni þá erum við að minnka ræsistrauminn með því að lækka spennuna hérna er bara rofi handverku rofi til þess að stjörnu þrýstingsræsa þá fyrst er tengt saman sem sagt stjarnan, stjörnupunkturinn og svo er þegar mótorinn komin á nógu mikla ferð þá er skipt handvirk bara yfir á þríhyrning og þannig að fyrst tekur mótorinn mun minni straum hann fellur niður í 1/3 með beinaræsingu ræsistraumurinn og svo er það líka hægt að gera það með segurrófum og það er alveg lang algengast að hafa þetta svona með 3 segurrófum þannig að við erum að lækka spennuna fyrir hvern fasa inn á mótornum til þess að hann drægi minni straum og með þessari aðferð þá dettur ræsistraumurinn niður í 1/3 miðað við beinaræsingu og það stendur hérna á blaðsíðu 184 þetta er hérna ofarlega á henni að í fasa í stjörnutengjunni fær hvert fasa vaf mótorsins spennu sem er þess að rótina fremur lægri en þess að stundum 60% mótor sem er gerðið fyrir dæmið 380 volt það spennu á hvert fasa vaf fær þá 220 volt að spennu í upphafi ræsingar eða ef þetta væri mótor fyrir 400 volta spennu þá myndi hann fá 230 volta spennu á hvert vaf í stjörnu tengingunni og með þessari aðferð þá lækkar ræsistraumurinn í 1/3 miðað við beinaræsingu þannig að já, textin hann er hérna þessu ofar hann er sem sagt nei, býtu, hann var hérna þannig hérna, já þannig að hérna var þessi texti svona á blaðsíðu 180 og 4 og hvernig aðeins bara stutt, hvernig förum við að þessu jú, við köllum K1 það er höfuðrófin hann kemur inn og er inn í allan tíman meðan mótorinn er í gangi ok K2, hann tengir stjörnutenginguna hann sem þetta tengir
hérna U2, VAF2 og 2LF2 saman í byrju. Gallið við þessa myndir kannski að það ekki merkt hérna, merktir tengipunktarnir. En við höfum á fleiri stöðum tengingarna. Hvar þetta sýnt? Já, það aðeins hérna framar. Það sýndar þess að sýnt tengibretti sjálft. Hérna, það ekki búið að merkja inn á það hérna. Og þannig að ef maður í bókinni ykkar, þá búið að merkja þetta. Og sem sagt að í stjörnutengingunni þá tengist þetta hérna tvennt saman. Ég ætla að... Já, þá þetta, það önnur tegund af mótor, það dalandi mótor. Ég meðum ekki blanda því saman. Gott, það skoðum við senna. En veit, ef þetta hérna, þá hérna, get ég sýnt þetta hérna, því að myndin svona og kannski til þess skert að hérna merki einn á þetta. Og hérna fá hérna rauðan penna, fá hérna svona penna og þá í stjörnutengingunni þá tengist saman sem sagt U2, VAF2 og 2LF2 og þá eru vöfin, liggja hérna á milli, við skulum sjá hérna og aðeins að minga þetta hérna. Þá koma vöfin hérna, veitu, ekki rauður, nei. Já, hérna breyti ég þessu, svona, ég hafa þetta svona. Þá kemur vafið hérna, auðvafið kemur hérna á milli, svona, og vafafið er hérna á milli. Og þá var það 230 volt að spenna, sem sagt, yfir hvert vaf þegar hann er í þessari tengingu. Ef að heildarspennan er sem sagt 400 volt, þá fær hann aðspennan deilt með rótana þremur, lægir í spennu. 400 deilt með rótana þremur er 230 volt, það er svo spenna sem hann fær í stjörnutengingunni. Svo að þegar að mótorinn er komin af stað, við oft heyrum við í mótorinn og í stýrirásinni í svona rás fyrir stjörnustyrnsræsingu er tímaliði, sett inn tímaliði og við getum tekið tíman frá því að ræsa mótorinn og þar til við heyrum hann að hann er hættur að auka við hraðan eða við getum við líka mælt það með snúningshraðamæli. Þegar hann hættur að auka við hraðan þá er rétti tíminn til að skipta honum yfir á þrýrningu. Og þá skoðum við skoða, já, hvernig er svo þrýrningstengingin? Hérna setjum við bara vöfin aftur, hérna milli, svona, vaf og tvöfalt vaf, þetta rosalega falleg vöfin að mér, og hérna, svona, og svo tengjum við, þá breyta þessu yfir í, hérna, já, svona, ok, og þá tengjum við saman sem sagt svona með K3, nú fer K2 út sjóróin og K3 kemur inn sem að tengi saman sem sagt þríhyrnings tenginguna sem er svona. Ef við myndum fasttengja með svona skinnum hérna á milli að þá getum við ekki stjörnuþrýningsræst ef að spennumerkingin væri of lág til dæmis og við erum að passa upp á það að það séu engar skinnur í mótor þegar við erum að fara tengja upp svo fyrir stjörnuþrýningsræsingu, þá má ekki vera neitt svona. Ef að væri til dæmis stjörnutenging föst í mótor og við ætlum að og við erum búin að tengja alla víra frá þessari stjörnuþrýningsrás hérna, ræsingar rás, hvað myndi gerast?
Við myndar ekki skipta yfir. Gamlöf. Gamlöf, yes! Sprengi. Það yrði bara sprenging. Örgin myndi fara. Vegna þess að þá færi þessi fasi hérna, þá væri hérna allt samtengt hérna niðri og þá færi já, það færi fasi hérna í gegnum K3A til þess einn fasin færi hérna og inn á til þess 2.2 hérna og yfir í U2 og færi þessi hérna leið út beinustu leið út í L2 það hefði bara skamhlaup þar á milli og í rauninni milli allra fasana það viljum við ekki þess vegna við erum að passa okkur því hreinsa allar skinnur úr mótor áður við stjörnum þrýns tengjum hann og þá hérna sem sagt þegar að mótorna komið nægilega bengla fer þá fer K2 út og það oft snerta í honum sem að gefur svo straum inn á K3 sem að þá dregur og gefur straum inn á hina endana þannig að það myndar þríhyrningstengingu ok, þá erum búin að fara í það og þá svörum við spurningunni í verkefninu hvenær er heppilegt að nota ítjaræsingu Það í rauninni þegar að mótorinn lítið lestaður, ekkert lestaður eða allavega ekki það mikið lestaður að við getum stjörnum þrýns lestað. En hvar eru mörkin? Sko, því að ræsiströmmurinn, hann lækkar niður í 1/3 með ström sem þyrfti við beinaræsingu og þá, sko, Og þessi lækkun á ræsiströmmi getum við heppið til dæmis að ræsa stóra mótora, já, eða meðal stóra mótora. Þannig að við minnkum sem sagt á álagið eða höggið á rafkerfið. Ef það lítið eða sem sagt í bókinni stendur líka þetta hvenær við þurfum að fara út í einhverju ræsiaðferðir eða sérstaklega hvað við meygum lesta ótvara mikið í ræsingunni og hvað segir þetta það allavega hana við skulum finna þetta á eftir því að hér segir sko nefndu dæmum þegar að stjörnu þrýsræsing gengur ekki og Samsvegir hérna, þegar að ræsivægi fellur, eða þar sem er ræsivægi fellur líka niður í 1/3 að ræsivæginu sem fæst við beinaræsingu í þrýstengingu, þá ítjaræsing ónothæf nema mótorinn sé lítið eða ekkert lestaðir ræsingu. Og svo segir hérna að ef að mótorinn er lestaður meira en 50% í ræsingunni, þá ekki hægt að stjörnu þrýtnis ræsa það eru mörkin 50% lestun í ræsingunni það er annað atriði og við getum hérna segir fyrir ofan að ræsivægið fellur í 1/3 og því þessi ræsa að þeir ekki nothæf nema að mótorinn sé lítið eða ólestaður eða undir 50% í ræsingu þessi á plassi 184 og ég hef reynt að ræsa mótor sem að var meira heldur en 50% ég gerði mistök að prófa að setja stjörnuþrýstingsræsingu þegar á mótor sem er mikið lestaður þannig að það gekk bara ekki þannig að ég hef prófað þetta og þá getum við svarað einmitt spurningunni sem við vorum með þarna konir að ef sko spennan hérna
spennumerking mótorsins ekki rétt eða ef að lægri spennumerking mótorsins athugið það lægri spennumerking mótorsins ekki svo sama og kerfis spenna þess að hvað kerfis spennan hérna hvað höfum við hérna í borðunum frammi jó, það 400 volt að spenna á milli fasa ok, það klárt Hvernig það þá mótorinn að vera merktur ef við ætlum að stjöllu þrýsa þessa mótorinn? Segðu það, það segir hérna að læri spennumerkingin, hún verður að vera sama á kerfisspennan. Hún verður að vera þá 400 volt, skástrik, svo verður að koma hærri spenna. Hvaða tala væri þá? Ekki 600. Jú, og við finnum þá út bara ef við erum ekki viss. Að þá hérna margfaldum við 400 sinnum rótina 3 já, þá mótorinn rétt mertur 400 skáttrygg 690 volt þá getum við stjöldu 3 sæst mótorinn þá rétt ég 400 volt að kerfið já það einlega ríkis kerfið í Evrópu fyrir sem fyrir 60 flikja það tengi sem er þetta 60 ampera tenglar Já. Á. Og bráðum förum við að tengja þetta út í mótor með allt öryggi í lagi já. Ég hefum svo að sé þessi öryggi hérna 400-600 sem sagt að dæmi hérna ef að mótorinn merktur 230 skástrik 400 volt við 3400 volt net er hægt að ræsa þannig nei það ekki hægt að ræsa þannig mótor það ekki hægt með stjörnum þrýstingsræsingu hvað getum við gert í staðinn? Við getum sett mjúkræsi á hann eða við getum sett spennisræsingu á hann en það já, mjúkræsing væri þá notu í dag nú, lægri spennumerkingin er 230 volt að hann brennur þá í þrýstingsræsingunni þegar að 400 volt koma á vöfun sem að þola aðeins 230 volt Það það sem myndi gerast. Ok. Sæðat ef að tryggja fasa 400 volta kerfi þarf mótor að vera merktur 400-690 volt eða ef að gamla merkingin sko 380-660 volt þá sleppur það nú yfirleitt. Þeir lifa þetta af. En það ekki alveg víst. Við skulum svo bíða með þetta hérna þanga til í seinni já, eftir próf 2 þá byrjum við á efni sem tengist hraðastýringum sleppum 13. Spurningunni hérna erum við með næsta pakka sem sagt merkt vika 7 og það dæmi 14 tryggjafasa skamflöðsmótor merktur 220-380 volt þrjú kílovött þetta er það sem hann skila frá sér þetta aflið út raunafstöðlin hérna til þess að rugla ykkur bara þið notið hann ekkert í þessu dæmi passið ykkur á því hann bara hérna 0,81 hérna bara raunafstöðlin svo spurt hve mikið afl tekur þessi mótor frá 380 volta neti ef reiknað með að nýtnin sé 80% og það náttúrulega að nýtni upplýsingarnar sem hefði notið í þetta dæmi þá það þannig þá þurfum við að víxla sem sagt nýtninni og P inn af því að venjulega stendur formúla svona að nýtnin sem P út deilt með P inn og þá snúa henni aftur á móti til að fá aflið inn þá aflið inn saman sem P út deilt með nýtni dalan og sem sagt hlutfars talan deilið með hlutfars tölunni þá þetta 3 kilovött deilt með 0,8 og fáum 3750 vött svona Þá erum við með þriggjafasa skamflöðsmótor í dæmi 15
hann er mertur 7,5 kW. Já, þetta er jafn stórt og súðurkunarmótorinn sem ég var með fyrir maður. 220-380V. 27 amper tekur hann þegar hann er á lægri spennu, takk ég eftir því. Þegar lægri spenna þá tekur hann meiri straum. Hærri spennu þá tekur hann 15,6 amper við 380V. Raunafstöðlinn er 0,85. Og nú er spurt, hvernig á að tengja mótorinn við 220V? Góð spurning. Þess að alltaf lægri spennumerking mótorsins á við fasaspennuna og að við tengjum ef við erum með kerfispennu, 3 fasa 220V kerfispennu, að þá verður það tengjan í þríhyrning. Þess að delta, þríhyrning. Síðan, hve mikið afl tekur hann við mállestum og þá skulum við hérna nota já, við skulum nota hérna þessa spennu og þá til samsvarandi straum fyrir 2028, 27 amperin því að við reiknum hérna aflið inn. Við höfum allar þessar upplýsingar, við erum með spennuna, strauminn, raunafstuðlinn og vegna sem þetta er þriggja fasa þá verðum við nota rótina þremur og margur saman rótina þremur sinnum 220 sinnum volt sem sagt sinnum 27 ampere sinnum 0,85 sem er raunafstuðlinn, þá fáum við að hann tekur við fullt álag 8,7 kW rúm eða 8745 W. Og síðan, reiknaðu nýtni mótorsins við fullt álag og þá notuðu nýtni formúluna alveg í upphafstöðunni sem getur kallað aflið út deilt með afliðinu inn, það er sem sagt nýtnin og þá er það aflið út, hann var mertur 7,5 kW og þá deilum við með afliðinu sem við þurfum að gefa honum inn og þá fáum við nýtnina sem er 85,76% eða ég fáum við að nýtnitölu sem er 0,8576. Það er ekki beðið þetta í prósentum en við þá bara margfaldum með 100, við viljum fá þetta í af 100 sem prósentu tala, tölu. Ok, já, það er næsta. Hefur við konum með þetta? Já, allt í lagi. Því mállestun þá bara? Mállestun við fullt álag. Já. Já. Ok. Þá tökum við bara næsta dæmi, ef það er lagi. Það er þriggja fasa skammsvísmótor. Hann er tengdur 380V neti og tekur þá 11,7 amper. Afstuðullinn er 0,78 og nýtnin er gefin 84%. Þeimmi, við fáum heilmikið af upplýsingum og þá getum við fundið allt eitt. Það er spurt fyrst hve miklu afli skilar hann. Ok, vitum við allt til þess að geta skráð það? Jú, við getum nefnilega nota raunafsformúluna sem sagt fyrir aflið inn og margfaldað svo sinnum nýtnin og það er gert hérna bara allt í einum rykk, sjáðu hérna. Þegar aflið inn er þá formúlan rótina þremur sinnum spennan, sinnum straumurinn, sinnum raunarstöðullinn, hvort því, og svo sinnum nýtnin, hérna í lokin. Þá fáum við aflið út.
og þá tökum við hvað er gefið hérna 380 volta spennan sinnum rótina 3 sinnum 11,7 amper og svo sinnum afstöðlinn 0,78 og lokum sinnum nýttni talan 0,84 þetta var 84% það munið að deila með 100 að sinnum 0,84 þá fáum við að aflið út þá 5045 vött rétt rúm 5 kilovött og þá spurt hve mikið afl tapast í mótunum góð spurning þá bara drögum við frá aflið sem að hérna við reknum út frá aflinu inn en við vorum ekki búin að finna þá tölu hvernig finnum við þessa tölu? Jú, aflið inn rótina 3 sinnum u sinnum i sinnum cos v og þá ítum við samsæðverkið þá fáum við töluna 6006 vött það ekki? Það búin að slá þessu reikni vel það já ég að hækka hérna upp í 6 já já akkurat og þá draugum við þess að aflið út frá og þetta það sem að tapast í mótorum þetta þáttið mikið en það hann með tiltölulega lélega nýttni kannski við vitum ekki sko hvað hann með marga póla þessi mótor en ef að bera þetta saman við 5 kilowatta mótor í listanum sem að er hérna af blaðsíðu 178 byrja kaflinum spennu og tengingar svo að það hægt að tengja þryggjafasa mótora yfirleitt við tvennskonar mert kerfi sem er þá annars vegar til dæmis 408 kerfi spenna eða 698 kerfi spenna sama mótorinn þá stjörnum tengjum við hann eða við hærri spennuna og þrýrnist tengjum við hann við lægri spennuna og svo líka ef kerfið væri 220 volt og við verðum með þryggjafasa kerfi og þryggjafasa mótor mótorinn mertur 230 volt þá getum við tengt hann við 220 volta kerfi þess vegna já og ég veit að þetta eldri kerfinu þryggjafasa 220 volt kannski getum við að sé hær búið að hækka upp í þryggjafasa 230 volt þá passa það alveg og þá væri mótorinn mertur sem sagt 230-400 volt og þá yrðu að tengja hann í þríhyrning og þá myndum við annað beinræsan eða mjúkræsan eða við getum verið með spennusræsingu en hér erum við þá með kafla það sem við erum að útskýra þetta og hérna var ég að tekna upp á þann hvernig við tengjum hann í stjörnu annars vegar í tengingu og eins vegar með fríist tengingu eða D-tengingu og ætla ekki að fara neitt meira í það og hérna er síðan mert að ef að við erum með kerfi sem 380 volt að þá það spennan á milli fasana en hver fasi fær 220 volta spennu það jafn há spenna yfir hvert fasahaf og ef að við værum með þriggja fasa 220 volta kerfi þá fær hver fasi 220 volt þetta sama spenna sem hvert vaf þolir hvað myndi gerast ef við myndum setja hérna stjörnu þrýsræsingu við þennan mótor hérna sem er fyrir 220 volta spennu og við myndum vera með kerfi sem að væri þryggjafasa 400 volta spenna Ó. Hvað myndi gerast? Það væri allt í lagi þegar við myndum hérna, ræsan í stjörnu, hann myndi þola það það væri allt í lagi og ef hann væri forever í stjörnu
þá væri hann í rauninni bara beinræstur þannig í stjórnu ef við myndum setja hann yfir í þrýðistenginguna í stjórnu þrýðistæsingunni þá myndi koma 400 volta spenna yfir vöfin eða yfir hvert vaf sem þolir bara 220 volt hvað myndi þá gerast? Mótorinn myndi brenna ef við myndum þrýðistenginguna já, við bara stjórnu þrýðisræsan og tengjan sem sagt, við 400 volta kerfis spennu já, hvernig ferðu þá að því að tengja við það væri ekki hægt að tengja þennan mótor nema bara í stjörnu við 400 volta net það er þá hægt það er, já, þá er bara hægt að beinræsan eða mjúkræsan ef þú komir í stjörnuræsin þú komir í 600 volta nei, það er að fara eitthvað öðruvísi að þessu nei stjörnutengjana þú þarf bara að hafa hann fast í stjörnutengingu og ef þú þarft að ræsa stóran mótor eða með stóran mótor þá ferðu þeir bara mjög ræsi eða spenni fyrir spennisræsingu en það er svolítið dyrt 690 volta kerfi já þá 690 volta myndi frasa já, þú gætir ekki nota mótor sem að væri engöngu fyrir 220 volt við 690 volt að kerfi, það er ekki hægt varstu að spyrja það á það? Ég er að segja að hún væri 230, 400 volt að mótor já getur við tengt hann inn á 490 volt að kerfi já, ég, já nei, ekki mótor sem er 220 og 400 volt já, ekki nema nei, sko, þú verður að hérna, býtunum við þú verður að hafa svona, fasaspennan má ekki fara yfir 230 volt og ef þú ert með svona mótor þá færði fasaspennu við 690 volt kerfið og ef þú stjörnutengir mótorinn það færði 400 volt yfir hvert vaf já, og þrýðistengir annar færði líka 400 já, það færði, nei ef þú ert með þrýðistengir mótorinn við 690 volt kerfið þá færðu 690 volt yfir vaf sem myndi bara þola 230 volt það myndi brenna og hvað er meira í þessum kafla það er afl og aflstuðl rafmótora sem sagt við erum með þegar við erum með lítið álag þá er aflstuðullin lélegur eins og kallaði það til til að lágtala eða sem að hvað getur aflstuðull orðin hátala kosfí talan hvað getur hún orðin stór hún getur aldrei orðið stærri heldur en einn bara einn já þannig að oft sjáum við þarna í bæklingum frá framlendum það er svona 0,8 raunaflstuðullin kosfí það er 0,7 alveg niður 0,5 kannski við litla mótora en við stærri mótora þá hækkar þessi raunafs stöðull og hérna við sjáum við 55 kW mótor til dæmis þá er hann 0,85 er raunafs stöðullin þannig að það fer svolítið eftir stærð mótora hvað raunafs stöðullin er við fullt álag og hér er verið að fjalla og tala launaflið og líka og þá við erum með vektoramynd hérna sem sýnum hérna sýndaraflið, það er stærsti vektorinn í vektoramyndinni launaflið hérna sem að launaflið fer í það að segulmagna mótorinn raunaflið er það sem að við fáum út á ásinn sem sagt það er snúningsvægið það er raunaflið og síðan hérna formúlunda fyrir þetta sýndaraflið er svona spenna sinni straumur og sinni rótina þremur og raunaflið það er spenna sinni straumur sinni rótina þremur sinni raunaflstuðullin
launablið, já, eða einingin fyrir raunablið er vött, stórt tölvaf. Og launablið, það spenna sem straumur sinnum, rótana þreymur, sinnum sínusinn af horninu. Og þar eru með volt, amper, reaktív, sem sagt óvirkt afl. Eða þetta afl fer í það að segulmagna, til dæmis, skammhlausmótorinn. Og þannig að aflstöðlinn, hann er hérna á milli raunaflsins og sýndaraflsins, þannig að reknum hann út og segjum að raunaflstöðlinn er sem sagt P deilt með S, þá fáum við raunaflstöðlinn. Og hann er notaður til þess að við getum áttað okkur á eins og straumálagi og öðru slíku. Og við erum búin að skoða ræsingu skammsumótoranna, það beinræsing, það stjörnuþrýtræsing og í næsta kafla eftir næsta próf þá förum við í mjúkræsingu. En þessi pæling með straumþrengingar aðferðinni, við erum ekki lengur að hugsa þetta en þetta var svona aktuált hérna áður fyrir kannski. En hvað segjum við með tíman, er hann að verða útrunnin hjá okkur? Þannig svona, já, við erum komin hérna, við erum hérna búin að fjalla allt sem að við áttum að taka fyrir í viku 36. Þannig að í næstu viku þá tökum við fyrir pólskiptamótora og hraðastýringar. Og stöðlun, resistansmótora, bílunarleit og svo framvegis. Og þá spurning hvort að við náum því að fara í próf 2. Það verður að koma í ljós. Næstu Já. En er tími á morgun? Það er verklega tími eða ekki? Já. Þá förum við í þetta í næstu viku. Svo ég þakka fyrir í dag.